Japijuri along ingnut ok kevei kachojor abangpi pi aphan Dolamara arat atum nepcheksi kangsai. Duarbagori ward number 26 kaparlo Dolamara Japijuri along ingnut ok kevei kachojor abangpi pi aphan Dolamara arat atum thurpaksi nepcheksi kangsai. Athema Dolamara Japijuri along ingnut Samuel Kathar achor pi kedamtang ningkan sitame meklangno akam kachoklem dopiklo. Labangso ajok Dolamara ahavar penke hungphitlo. Sitame puthot kevang kachonghu pen ahem chevangthulo. Bangso ajok kamatha mesen pobon pusi thangta pudundedetlo. Sitame non kedamtang chiklo jonthom aphrang pi ahem along pensi Nagaland Police atum vang pensi inut Muslim Kumar Hasen Sarmar aphan nep ingnang poncheklo. Sitame bangso ahut ke rat atum ingsamdunrilo. Sitame non abangke kachomathathu abangke inut Muslim Kumar Hasen Sarmar aphan hangdetsi chiklo jonbak sose hem arlo chebengchoksi ahem along amatsi ok kevei kachojor abeha choklem ronglo. Bangso alam Rongrat pen joijoi pen langcharidunbomsi hem arat chikomdampetsi inut Nagaon District asor Mamtaj Rong asor aphan Kamal Hasen Sarmar aphan nepdamcheklo. Bangso pen Rongrat pen aron ateng pen ingsai ponlo. Ingsaidet pen Dolamara Police Station OC aphan Mohammed Kamal Hasen aphan ponsi hodai damkoklo. An penke aphi ke law and order kopisi aron ateng kangsai kipijima, lake law and order atumsi chinilo. Sitame lake amethang achor Samuel Kathar aphan langplot pen lapen Dolamara arat aphan langplot pensi ok kevei kachojor abehasi klem ronglo. Lasi non Dolamara arat pen aron ateng pen kangsai piponlo. Chingrum nangkoklo riso ejang sarpi pu pen. Sathe sala pen itum chetong nangkoklo. Kechokche ke, ilitum ta chitheklonglo, neli kaningjeji pu aphan si kaningje chotlo. Ilitum aphan batai batai ta neliphan ta nangpatherak. Adon rap purial gute ta nangphengno pilaplo. Mesen arloso aphan ta phengno daklo. Chokvet arloso aphan ta hili ponphitlo. Lasi pining ve abang itum kangsai pon nangji abang ke neli ke sukitok tang alo atengsi, labangso atengsi papholo po laso arloso inut ke itum arong pen ke out lo. Ako pining ve angbong la banghini amiya dolo, alangli dolo, la banghini ta neli pen ke pachorna, paparupna, pachidamna. Lam velu. Dak itum pen ke ne rong pen ke chak chelo. Ne batai batai therak un-ik. Ko-anlo ne monit aphan chepangrumji. Lapu arjuno jo. না, দুই, দুই, এই, বাড়া। এই, বাড়া। দুই, দুই, দুইজনকে খাড়া কৰ। মই এটা ক'লো বাৰু। আপোনাৰতো তিনিবাৰ হ'ল। আগত এবাৰত নাগালেণ্ড পুলিচে ধৰিলে, হয় নাই? পাছত আমাৰ এই নতুন ছাৰ আহি পেলাই ধৰিলে এই বাইকখন। আকৌ আজি ৰাইজে ধৰিলে, তিনিবাৰ হ'ল। আপোনাৰ কি বিষয় লৈ ইয়াত, তাক মানে আহিছে। আপোনাৰ আহিছে, তাক কি পচন্দ কৰি আহিছে? এই গতিকে আপোনাৰ আজিৰ ভিতৰত আপোনাৰ দুজন লগ ধৰিব লাগিব, আপোনাৰ ইয়াৰ পৰা আউট হ'ব। আৰু বাইকখন নিব নোৱাৰে, বাইকখন এতিয়া ইয়াত জুই জ্বলাব। আপোনালোকে খোজকাঢ়ি যাওক, লাংটা হৈ গুচি যাওক। বুজিছা? হ বুলি কওঁ, নাই বুলি নাই। আপোনাৰ দুজন ভিতৰত সোধা পোছা কৰক। কওক। মই ইয়াত আৰু কেতিয়াও গাঁৱত নাহোঁ। মই ইয়াত আৰু গোটেই লাইফত কেতিয়াও আপোনালোকে ইয়াত আৰু নেদেখে, মই কেতিয়াও নাহোঁ আপোনালোকক। মই কথা দি গৈছোঁ, কেতিয়াও নাহোঁ। কিমান টকা? কাণ ধৰক। কাণ ধৰক। আৰু নাহে আঁঠু ন? কৰ। আঁঠু কৰ। ছবাৰ। 100বাৰ খেলা। ছবাৰ কৰ। উঠ। Open. বহ। Down. উঠ। উঠ। বহ। আৰু গাৰ। 100বাৰ খেলা কৰিব লাগিব। আৰু গাৰ। কেইবাৰ হৈছে এতিয়া? তিনিবাৰ। চাৰিবাৰ হৈছে। আৰু গাৰ। 100বাৰ খেলা। টুপি লগাই। Army tupi ko. Aru ba? Choklo bong ke. टोपी लगाइছে, आर्मी टोपी। हिंदी से सिगरेट दे रहे। Half pant. Here ji ke. PG ke kalilo. PG ke. PG lo. Ako vangthulang ma? Ha? Ala hem si alam ke aphi alam lo. Hem sita netum ke rat atum ke nangtheng longledet mati. Lasi ala laso. Ake la aluhi pu kali dei ke lake jala ke. Chiklo jon throksi nerkep ta daksi dokok amni lo. Kabatai thom si netum nep longlo. Do, do, de, seta ningve pi pusi dak do. Pinso ave dak. De, isi sang hoda abang ave. Ave. Tangte kopisi nangli dak kechang nangpo la. Mirjeng ta ave. La le puno. Ake apu khorsing thak do ave. Nangli kan puta kali, lake mi-apo. Mi-apo. Te kopisi kechak la le puno. Mi-apo seta netum kachechini ke ningve apena lam. Angjirpi, laso angjirpi si kevan si netum ta puriar. To, puriar lo. Tangte kopi athe lo, ante nang la-an a-risk kecho-en si, ladak, ladak kepadon nangpo la le. Hala pailvan ta. Pilo ke dodede la. Dode, apata dode. Chudhuta, chudhuta, laso Nagaland a-police atum vangsi, laso bike ta pon lo. Nep lo. Oh. Ako dunai vangthu si ako non ako ako batai batai pavang nang kechak dun ni. Nep lo, nep lo. Ne masi ki nangchidun lo. Kali chak nangli mati pinu. Nang methang si chini nangpo ne ke, nelong ke lam kedo pinang apo. Information nangpinai. Oh. Pilo nangpipeden ra chikom lo, anke kathai vedetlo. Anke la-an abang ke nangpaklang kle heno dak lo. La-an si kelong lo. Nang puriar pulo, kopi a-decision si non nang ningjedunji ma la? Puriar seta rong isi seta, apak seta ne hem vang avedet nangpo la. Lasi nang klem nangji mati. Lake mi. Lang, lang, lang. Lang, lang, lang. Lapu kali la. Hala alam nang, di alam chiklar dak ko ningve ke. Hala pu abang ke chak chelo. Chak chelo pu. Chak chelo ti. Nang chelo. Simit nang ke ako nang abang ta mane hang helo ba ajat busta to. Puriar ke abang ke hang kaledetlo. Bang methang. Poti nang puriar pu pura lo dei. Thik ase. Puriar ta lagile. Puriar ta ase.